Ahora aquí hay una probadita. Estamos investigando la vida de una chica popular e impopular y sus juguetes aplastadores. Postdata, también estamos planeando un gran escape de la escuela. ¡Quédense atentos! Chica popular. Ella tiene el último aplastador. No es de extrañar que tenga millones de suscriptores. Y aquí está Loli. Sí, no habrías oído hablar de ella. Sus juguetes son… bueno, hechos en casa. Veamos cómo resulta esto. Ella mete un globo en el otro. ¡Hey! Esta chica podría tener algo. ¡Mira eso! Agrega tu polvo de brillantina. No puede faltar. ¡Qué buen trato! Funciona como la cosa real. ¡Los fans! Excepto que no van con Kerry. ¡No puede ser! ¡Oh, no! ¡Venganza! ¡Loli! ¡Uf! Y el globo revienta justo en el director. ¡Detención! Lo siento, señor Brillantina. Quiero decir… ¡Oh, Dios! ¡Hey! ¡Bondad! Miren cuántos juguetes tiene Kerry. Lo siento, Loli. ¡Bingo! ¿Qué pasa, niña? No tengo ni idea de qué es esa cosa, chicos. Ni idea. Pero… ¡Bum! ¡Oh, sí! ¡Máquina de escupir! ¡Kerry! ¡Hey, maestro! ¡Wow! ¡Santo problema! Ustedes, señoritas, están en esto ahora. ¡Oh, cielos! Ustedes dos tontuelas. No más máquinas de escupir. ¿No más juguetes? ¡Maldición! ¡Esto apesta totalmente! ¡Qué desastre! Pero, ¡mira esto! Aplasta el papel de baño. De todas formas, de vuelta. Bueno, después de un escaneo rápido, tengo que asegurarme de que estas dos se están comportando. Ajá. ¡Ay, Loli! ¡Estás a punto de ser atrapada! ¡Tan, tan, tan! ¡Oh, cielos! Entonces, ¿no hay juguete de papel de baño? ¡Maldición! No puede haber nada alrededor de estas partes. ¿Dolor de estómago? Un viaje al baño está en orden. ¿Ah? ¡Oh, santo cielo! Dulce, dulce alivio es suyo, señor Den. Para rematar, limpia con un poco de… ¿juguete de papel de baño? Ahora alguien puede jugar. Ok, pues… Hola, chicos. Tomemos un descanso y comamos algo de almuerzo. No digas más. Kerry tiene un almuerzo especial de mamá, hecho con puro amor. ¿Loli? ¿Un cartón de huevos? ¿En serio? Dios mío, hemos tenido un comienzo difícil. Mira todo lo que tiene Miss Popular. ¡Un enorme Pop-It! ¡No es justo! A no ser que… ¡no necesitaremos estos! ¡Wow! ¡Cuidado tú! Loli, quizá quieras mirar detrás de ti. Esta chica tiene el ojo puesto en el premio. Lo siento, Denny. ¡Pop-It casero! Grrr. Loli le muestra a Kerry. Genial, ¿verdad? Denny, termina con esta tontería. ¡Oh, Dios! ¡Lo siento! ¡Lo siento! La clase es tan aburrida. A menos que, por supuesto, tengas juguetes para aplastar. ¡Dulces! Solo coloca uno adentro. ¿Aplasta? ¡Wow! Eso parece demasiado divertido. Kerry, tienes que intentarlo también. Ok, señor Pop-It, te estamos cargando. Consigue algo en cada burbuja. ¡Oh, sí! ¡Lo tienes! Ahora, ¡pop! ¡Ah! Eso ciertamente no salió como estaba planeado. Bien hecho, Kerr. ¿Y ahora quieres un poco de Loli? Bueno, ten. Tienes buena puntería. ¿Denny? Ese chico está planeando algo. ¡Ay, hombre! ¡Ustedes, chicas! Los caramelos no llegan a Kerry. Y eso es porque Denny intercepta cada disparo. Tiene algunos reflejos locos, ¿verdad?
¡Eso es seguro! Kerry tiene una idea. ¡Saca ese brillo dorado! Ahora, creo que Denny quiere intentarlo. ¡Esto se ve divertidísimo! Solo espera el pop. ¡Esto es verdadera magia! Denny, eres hermosa. ¡Oh, Dios! ¡Eres hermosa! Este es el día más raro de todos. Uno para los libros, eso es seguro. ¡Hola, chicos! ¡Se ve divertido! ¡Pástame un aplastadoso! ¡Hey! ¡No hay juguetes en clase! Ustedes dos necesitan aprender a concentrarse bien y duro. Pónganlos en la caja y nadie saldrá lastimado. ¡Caramba, profe! ¡Eres una galleta dura! ¿Qué hacemos ahora? Todo lo que queremos hacer es jugar. ¿Qué es esto? ¿Ningún aplastador? ¿Cómo nunca? ¿Sí? Y ustedes dos, señoritas, están recibiendo un examen sorpresa. ¡Así es! Buena suerte. Y espero que aprendan a comportarse. ¡Esto apesta! Espera un segundo. ¿Qué es esto? ¿Se siente Denny como que quiere aplastar? ¡Vamos!, dice el pequeño Poppet. ¿Quién? ¿Yo? Está bien. ¡Oh, cielos! Este tipo no pudo pegarse sus propias reglas ni por 5 minutos. Y eso significa, las chicas van por el oro. Espera, ¿es eso? ¿Ropa interior? ¡Ah! Debe haber otra manera. Vamos, chicas. La puerta está cerrada, así que iremos por otro camino. Tomaremos esos juguetes, le guste o no a ese profe. ¡Esto se está poniendo intenso! ¡Loli! ¡Aquí atrás apesta! ¡Lo siento! ¡Vamos! No muy lejos ahora. ¡Lo tengo! ¿Qué tiene que decir por sí mismo, señor? Con todo respeto. Hola, chicas. ¡Wow, wow, wow! ¡Qué barra de chocolate tan gigante! Definitivamente una oportunidad única en la vida para Loli. Y parece que Kerry quiere participar en el sabor. ¡Por favor! ¿Quieres de esto? Espera. ¡Negociaremos! Tú pones lo que darías por un rico chocolate crocante. ¡Un Mega Poppet! ¡Tan genial! Ok. ¿Y bien? ¡Más! Bueno, aquí. Tenemos aplastadores en abundancia. Bueno... ¡más! ¡Por Dios! Bueno, Kerry haría cualquier cosa. Hazlo explotar. De ninguna manera. Kerry va a dar más. Ella daría literalmente cualquier cosa por ese chocolate tan preciado. ¿Y bien? ¡Ok! Parece que es un intercambio. Y Loli consiguió todos los juguetes que podría haber querido. ¡Es tan asombroso! Espero que ustedes dos sean lo más felices posible. Disfruten sus delicias. Te los ganaste por completo. ¿Clase? ¡Vamos a darle sabor! ¿Tubos pop? ¡No digas más! ¡Yo apoyo! Pero Lols no tiene nada propio. Hasta que... ¡Ga! ¡Chicle antiguo! ¿Como un juguete? No, gracias. Tiene que haber otra forma. ¡Aquí! Menos mal que tenemos un popote flexible hoy. Pero no es lo mismo. Oh, ¿qué pasa? ¿Ah? Estoy segura de que nuestro plomero no aprecia eso. Pero hey, espero que ese tubo pop valga la pena. ¡La inundación! ¡Hay agua por todas partes! ¡Oh, Dios! ¡Bingo! ¡Vamos!
¡Empuja! Ok, a salvo. Oigan ustedes tres, ¿qué estás pensando, Kerry? ¿Ah? ¿Y tú? ¡Es una comida Pop-It! Eso es algo especial. Y será mejor que mires esto. Llena esas burbujas para una delicia realmente deliciosa. Solo espera que se endurezcan. ¡Muéstranos! ¡Bien! Las mejores y más sabrosas golosinas que jamás encontrarás. ¡Suertuda Kerry! Loli quiere un poco. Bueno, ok. Adelante, come todo. ¡Qué dulce es eso! Oh. Denny se da cuenta. No creo que sus golosinas estén seguras, chicas. Jijiji. ¡Oh, Kerry! ¡Ah! ¡Qué miedo! ¿Loli? ¡Ahora! Las delicias son tuyas. ¡Buena idea! Esa máscara habría asustado a cualquiera. ¡Hey! Tenemos que recuperar nuestros bocadillos. ¿Tienes un plan, nena? ¡Tubos Pop fuera! Ahora hacemos círculo tras círculo. ¡Sigue adelante! Una cadena es lo que necesitamos. ¡Perfecto, chicos! Creo que podemos enviar a este chico malo por allá. ¡Esta cosa se extiende por millas! Yo diría... ¿Están listos? ¡Denny! ¡Atrápenlo! No creo que coma más golosinas pronto. ¡Bien hecho, señoritas! ¡Elsa! ¡Hola! ¡Hola! ¿Qué pasa? Saquen sus cuadernos. Escribirán todo sobre su actividad favorita. Ok. Sin computadora. Aquí. ¿Está bien? ¿Sí? Ok, vale. Ok. ¿Sí? Un papel y una pluma. ¡Sí! ¡Oh! ¡No es lugar para gente pobre! ¡Fuera! ¡Adiós! La, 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 la. ¡Ah! Creo que sé qué hacer. ¡Wow! ¿Qué? ¡No puede ser! ¡Wow! ¡Pop! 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 Sí, aquí tienes una MacBook. ¡Oh, sí! ¡Casi lo olvido! ¡Crujiente! ¡Chomp! ¡Ah! ¡Ajá! Ahora eso es todo. ¿Qué? ¡Wow! ¿Qué? ¡No! ¡Wow! Sí. ¡Tarán! ¡Wow! ¡Pop es el mejor! No olvides, es mío. Es tan genial que siempre estés conmigo. ¿Cómo podría sobrevivir a la escuela sin ti? Pop, poppity, pop. ¡Upsi! Chicas, tengo que decirles algo al respecto. ¿Qué pasa con la multitud? Sí, está tan a la moda. Sí. ¿Qué tiene de especial eso? No les prestes atención. Sigue siendo mi número 1. ¡Oh, no! ¡Quédate conmigo! ¡Eres tan joven! ¿Qué hacer? ¿Qué pasa si nosotros... ¡Sí! Así. Sí, chicas. ¿Justo así? Sí, sí. Agua.
Sí. ¡Oh, wow! ¡Funcionó! ¡Tan jugoso! ¡Wow! ¡Tan increíble! ¿Ven esto, chicas? ¡Juguemos! ¡Hey, chicas! ¿Qué hay de mí? Mi Grumpet es el mejor. ¡Alto! Sin mascarilla, sin entrada. ¡No tengo mascarilla! ¿Qué hago ahora? ¡Sí! ¡Lo tengo! ¡Hola! ¡Qué hermosa dama! Ajá. ¡Qué genial! ¡Esto es lo más increíble! ¡Me encanta! ¡Adelante! Bueno, gracias. ¡Wow! Gracias a todos por vernos. Hay nuevos videos todo el tiempo, así que asegúrate de suscribirte y tocar la campanita. Y ya que estás ahí, déjanos un comentario. Firmado, La Pandilla.